Hnub no kuj yog hnub Saturday, yog los yog hnub vas xaum nyob rau lub teb chaws Nplog na. Ntawm no yog nyob rau lub nroog Nab Qhus Loos Vias Cas, Vias Thias capital kiag. Ob hnub no kuj pom tau tias huab cua tsis zoo nkauj kiag lawm, muaj huab iab oo thiab ua tib neeg hlawv tej khib nyiab yom, hlawv tej nroj, quav nroj tej ntawd ua rau tej huab cua kuj pib tsw phem thiab tsw ntxhiab kawg nkaus lawm. Hnub no kuv kuj tuaj rau lub pas hav iav ntawm no, kuv tuaj yees cov noog nyob rau lub pas hav iav no muaj tsawg, muaj pes tsawg yam noog nyob rau lub pas hav iav no. Feem ntau mas kuj muaj ob peb yam noog thiab, muaj cov noog ov dej thiab muaj ntau ntau yam noog na. Ib ntsis kuv mam li yees cov noog nyob rau lub pas hav iav no pub rau peb sawv daws tau saib. Tus nej pom ya dawb paug los saum no yog tus noog ov dej na, nyob rau sab teb chaws Nplog peb hu noog ov dej. Cov noog ov dej no nyiam nyob raws hav iav, nyob raws hav iav qhov twg muaj pas dej pas av, nws nyiam mus ntsauv cov pas dej pas av ntawd na. Tus nej pom dub nciab ntawm no nyob rau sab teb chaws Nplog peb hu noog tua yuag no na. Tus noog tua yuag no ib txwm nyob hauv av thiab nyob saum ntoo thiab, feem ntau mas nyob hauv av thiab noj cua nab thiab nyob rau qhov chaw ntxhov ntxhov xwb na, cov noog tua yuag no na. Tus tab tom pom ntawm no kuj yog nquab nkhawb na, nquab liab yom. Cov nquab liab no yog nyob rau hav zoov hav tsuag, nws kuj nyob qhov chaw zoo thiab noj txiv hmab txiv ntoo xwb na, thiab kuj noj kab. Yog tias nyob rau qhov chaw tsis muaj xyoob muaj ntoo nws kuj lam noj kab noj kooj nyob hauv av thiab na. Kuj ua rau nws ceeb thiab nws ntshai no, nws tau ya mus tsawv pem lub ntsis ntoo pem no lawm. Kuj yog deb kawg nkaus na, lam rub los seb puas pom tseeb. Kom pom tseeb tseeb ntshe yuav pom tsis tseeb lawm na, tab sis yeej tseem paub tias yog tus noog thiab. Cov nquab no mas qus qub kawg nkaus na. Yog tias koj mus ze mas tsis lam tau na cov nquab no, koj tsum tau nyob deb, xuas lub camera rub los xwb. Yog tias mus ze ces nws ya na cov nquab no na. Hauv lub vaj loog no kuj muaj ib tug lau qaib dib thiab ib tug poj qaib dib na. Lawv kuj yug nyob rau hauv lawv lub vaj loog no, kuj yog zoo nkauj kawg nkaus na tus lau qaib no na. Ib liab ploog ha plaub dub nciab xwb na. Tus nej pom ntawm no kuj yog ib tug noog, tus noog uas peb hu mas peb hu tias pleg zij no na. Tej tsiaj mas feem ntau peb tib neeg tis npe rau mas yog peb tsis paub nws tus yeeb yam nws tus cwj pwm lawm ces peb hu raws nws lub suab quaj na. Nws lub suab quaj li cas ces peb yuav muab tis lub npe hu raws li ntawd no na. Tus no mas nws lub suab quaj pleg zij, pleg zij no peb thiaj muab hu noog pleg zij no na. Cov noog no kuj yog ib yam noog kuj nyiam noj zoo thiab noj kab noj kooj thiab xwb na. Nws kuj tsis noj txiv hmab txiv ntoo, thiab kuj tsis nyiam nyob hauv av thiab na, nyob raws tej hav khaub, raws saum tej ntoo, tab sis kuj qus tsawv thiab cov noog no na. Cov nej pom uas dhia dub vog tim no puav leej yog ib co noog na. Cov noog no mas kuv kuj tsis tau paub nws lub npe tias hu li cas yom, vim rau qhov tias nyob rau peb sab xeev Huam Phas mas tsis muaj cov noog no. Thiab yog thawj thawj zaug kuv tuaj pom nyob rau hauv lub nroog Vias Cas no xwb na. Cov noog no kuv ntsia mas nws nyiam nyob raws cov huab cua sov, yog huab cua txias mas ntshe yuav tsis, nws nyob tsis tau na. Cov noog no kuj yog ib co noog zoo nkauj thiab nyiam dhia hauv av, noj qab noj kooj noj ntsaum hauv av xwb na, thiab kuj yog ib co noog qus kawg thiab os. Hnub no kuv tuaj ces kuj tsis muaj noog coob li ob hnub ntawd ib lawm, kuj yog yees tau ob peb yam noog pub rau peb sawv daws tau saib li kuv coj nej los ntawd. Ces vam thiab cia siab tias peb tseem ntsib rau lwm daim na, kuv xav hais tias kuv faib kuv lub sij hawm me ntsis yog yees tej noog nyob rau hauv lub teb chaws Nplog tias muaj puas tsawg yam noog pub rau peb sawv daws tau saib los lub caij lub nyoog. Sawv daws pab ho subscribe kuv tshooj YouTube no thiab yom. Yog nyiam no los ho pab tsa taub tes rau thiab. Ua txhawb dag lub zog. Li ntawd ua tsaug ntau, mam li sib ntsib dua.